Tikulandireni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Tabweranso ndi programu ina ya Danga Langa pano pa Times. Cholinga cha programu imeneyi ndicho kupereka danga, mwayi kwa anthu Amalawi kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana. Ndipo lero tili kuno ku trading ya Ndaula, T/A Masumbankhunda, mkatikati kusiya msewu watala mkatikati. Ena amene timadziwa msewu wopita kunchinji kukalowera pa amati pa Msundwe, kulowa mkatikati, kuyenda ndithu kamtunda umeneku kumene kugulitsidwa feteleza wotsika mtengo wa AIP. Ntchito imeneyi, muja mukudziwira, madera ena yayambika. Ndiye tikufuna timve kwa anthu aini ake kuchokera kuno kuti kodi ndi mavuto anji amene akumana nawo pa ntchito imene yogula feteleza wotsika mtengo, kapena ngati zikuyenda bwino, kapena pali vuto ndi pati, poyenera kukonza mpati. Ndiye tiye ndikhalere limodzi mpulogalamu imene ya Danga Langa. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda. Ya, choyamba tikudziweni dzina. Ine ndine Derek VB Kamsunje. Kuno timakutcha dera liti imene? Kuno timati ku Ndaula Trading Center, T/A Masumbankhunda. Ntchito, mvula yagwa komanso ntchito yogula feteleza wotsika mtengo amene wa AIP yayambika, ikuyenda bwanji? Ntchito imene yayambikadi monga takhala tikuona kwathu kuno feteleza kubwera, koma yayamba ndi mavuto ochuluka kwambiri. Vuto lilipo lone kuti kwathu kuno tingochokera, tikamachoka mtawuni tufika pa Mpingu ndi pamene tipeza depo yogulitsa fertilizer. Kuchokera pamenepo mpaka ukafika ku Namitete, tikachokanso pa Namitete udzafika kwathu kuno ku Ndaula, ndiyoti tiunyamuka mpaka ukafika ku Chigwirizano popandanso depo yogulitsira fertilizer wotsika mtengo. Kotero kuti ife ngati alimi ndife odandaula kwambiri, chifukwa magogo, anthu akuluakulu osiyanasiyana, timagonerera masiku 3 kapena wiki kumene osatha kugula fertilizer. Zotsatira zake, madera anzathu amene mvula imayambirira kugwa monga chakudzala chimanga panopa chafika pofuna atathira fertilizer, koma vuto lochepa kwa fertilizer kapena kwa malo madepo amene tigulira fertilizer, chifukwa chochepa panopa anthu sadathire. Kotero kuti leroli tikhoza kuti ni gulupu ya Dambuleni imene yugula, koma idamba dzulo kufikira lero, koma fertilizer amene alipo ndi ochepa, kotero anthu ambiri akudandaula kwambiri ndithu. Mufuna mundiuze kuti pa depot kukhala nkugona masiku 3 musanagule? Zimenezo zimene zikuchitika kwambiri, kotero zimenezo ndipo anthu akudandaula kwambiri. Chaka chatha titero mwina madepo anali ochepa chonchi, kapena mwina zachita kusintha chaka? Madepo chaka chino chanyanya asintha, chifukwa chaka chatha tinali ni pa Msundwe, komanso tinali ni pa Ming'ongo, komanso tinali ndi pa Namitete, pa Chiputu, panalinso magalimoto amene amayendayenda. Koma chaka chinochi tunenamu ndiyoti madera onsewa kulibeko fertilizer, apezeka pano pokha. Tiyelekeze mwina munthu woti wachokera mtunda wotali, wayenda mtunda wotali, tiyelekeze ndakwera njinga yakapasa, kuti munthu wachokera kutali kwambiri, mwina ingakhale ndalama zingati? Panopa ndiye kuti imene zinthu zadulira, amalipira 3000 munthu umodzi. Kupita kokha kapena kubwera kokha? Kupita kubwera kokha, ndiyeti akamabwereranso 3000, ngati 6000 munthu. Ndipereke chitsanzo, ndachokera umeneko, ndakwera 3000 kudzafika kuno. Tsiku loyamba sinagule feteleza, lachiwiri zikhala bwanji? Ndizigona konkuno kapena anthu akamabwerera nkubweranso? Ndipo zimakhala zomvetsa chisoni, ena amathu kubwerera, koma ngati okhwima amathu kugona konkuno. Ndithudi zimakhala zovuta kwambiri. Cholinga cha program imene timayitcha Danga Langa pano pa Times, cholinga chake kupereka mwayi kuti eni ake Amalawi apereke maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana, nkhawa zawo, komanso uthenga wanu ngakhale wotani, chifukwa adindo amakhala akumvetsera ngakhale kuoneranso kanema wa Times. Uthenga wanu ngakhale wotani, chifukwa muna chaka cha ma program ngati ibweranso, akonze pati? Ineyo ndimafuna nditawapempha kuti pamene tudandaula motere, ngati nkutheka chaka chamawa kutakhala kwa moyo, iwo atatiganizira misika itamapezeka pafupipafupi. Ndipo tifuna tiwatsimikizira President kuti nthawi imene adadzapondako pano, taima pano, adadzafikapo na amatilonjeza unena kuti fertilizer tikuonza mavuto amene analipo chaka chatha. Vuto lina la network, ndipo panopa zimatheka tsiku lonse osagulitsa chifukwa chovuta kwa chani, kwa network. Ndi zimenezo tifuna tiwapemphe ngati atsogoleri wathu, ngati anduna zamalimidwe, timavuti mmene madera wena fertilizer amapezeka, koma kwathu kuno akadatiganizira zikhoza kukhala zabwino ngati atati adzakoza, koma mavuto yawawa mwina asadzapezekenso, chifukwa anthu tudandaula chifukwa choti timayenda mtunda wautali wopanda fertilizer. Zikomo kwambiri. Tathokoza kamba ka maganizo anu pano pa Times. Times imakondwera kwambiri kamamva maganizo anu. Inenso ndakunyadirani kuti mukhoza kukwanitsa kudzafika kuno ku Ndaula, tiyamikire kwambiri. Chimenechi ndi chofunikira, kote kuti tikufunani zabwino zonse pamene muyendayenda. Tachitani zomwezo kuti madera anzathu amene simunafikire mukawafikire. Zikomo kwambiri. Zikomo. Bambo. Wanga, tikudziweni dzina. Ya, ine ndine Kondwerani Kafani, ndimakhala kundaula konkuno, tiye Masumba Nkhunda. Aha, takuonani pano, takupezani pano, mwagula kale fetereza? Ah, ine fetereza sinagule ayi. Koma mukuyembekeza kugula? Ah, chiyembekezo chimenecho sinukhulupirira chifukwa pa dziko pali mavuto ambiri. Yeah. Mukati mavuto ambiri, tatambasula mwina limodzi amene akumvera komanso kuonera kanema wa Times amve kuti kuno kuli Lilongwe, mwati kundaula, mavuto ndi otani amene AIP, program ya AIP yogwisa fetereza wotsika mtengo, ntchito imene ikumana ndi mavuto otani? Yeah. Mavuto apa pamene palipo, vuto loyamba network imavutanso. Vuto lachiwiri ni kuti fetereza amabwera ochepa. Vuto lina lonena kuti tikakhala pa mfolopo pamakhala kuti acheno aja tingoti abwana waja amakhala ndi magawo angapo amene akugwira ntchito ngati okha, ndiye kuti athandize munthu mmodzi pa uvuta omwewo atenge foni asikane nkhope ya munthu omwewo, asikane ID seli kuseli, omwewo alandire ndalama abalase kuti ndalama iutani ikukwanira, omwewo amuyitane munthu kuti wakuti ukhoza kutenga fetereza. Ndiye mavuto amene plus network zikutitengera nthawi yayitali kwambiri ya. Mwina pali enanso tachezanso nawonso akambaponso zoti kuyenda mitunda itayitali. Inu mwina mukhoza kuyikirapo mboni pamene? Umboni ndiye ngokwanira. Anthu akuchokera mitunda italitali, anthu pobadwa amabadwa nzilema zosiyanasiyana. Tingoyerekeza pali akuluakulu amene abereka ife, malamulo apamenepo pofunika nkhope yake yeniyeni adzamujambule munthuyo, koma muna munthuyo ni wokalamba oti kunyumba kwawoko amachita mutulutsa munyumba kuti awothereko kadzuwa, amachita muphikira sima, amachita mulimira kumunda. Ndafunika munthu uja achoke kwawo abwere kuno mpaka amusikane, atamusikana ayembekezere nthawi imene fetereza ayambe kutuluka. Zimenezi zikuvutitsa kwa anthu amene achokera kutali kutali ya. Fetereza amene agulidwa panopa ndi uti amene wokulitsa wotani? Fetereza amene agulitsidwa panopa ni 23 amene ali woyambira okulitsa. Uleya sadambe kobwera kunoku, akuti adzabwerabe. Chimene chikutidandaulitsa nkuti 23 akubwera, koma abwera mwina pa tsiku, mwina pa masiku 3 kagalimoto kamodzi. Ndiye kuti akabwerenso wina, anthu tungobwera pano malopza nthawi yoti amakagwira ntchitoko, timati lero fetereza arani abwera, pobwera kukabwera kagalimoto mwina kosakwaniranso ndi anthu amene arani asonkherana. Amenewonso ni mavuto ena amene atipweteka ya. Funso langa lotsiriza, inu mudadzala chimanga? Ine chimanga ndidadzala, pano pachili ndi masamba akuluakulu, koma feterezayo sindidagule. Mudikira kuti mugule, koma chiyembekezo chilipo? Chiyembekezo sitimakhala nacho chifukwa pa dziko patudikira kuti fetereza tigula, koma fetereza ujayo akukanika kuti atikwanire. Ndaonamo matumba angapo nalowamo mkatimo, kusonyeza kuti zikhozotheka kuti kugulitsa nkutha inu musanagule, ena asanagule, zimakhala choncho? Zikutheka kwambiri chifukwa matumba amene mwaona umumu wena atagulitsa mwina mmadameji, wenanso matumba awo mwina anasikana anthu oti ni wopunduka. Pali anthu ena amene apita kukanyamula anthu oja opundukaja akuti afuna nkhope yawo yawo, ndiye mwina timatumba 4 5 timene mnatipezaro timene anthu apereka malipoti kuti akatenga munthu wopunduka, kapena wena ng'oti adazungulira mutu mwa matenda osiyanasiyana. Niona ngati kuti matumba amenewo ndi anthu amenewo ya. Uthenga wanu wotsiriza, muja ndanenera kuti ndi danga langa, timapereka danga kwa inu kupereka uthenga pali adindo amene akuyendetsa ntchito imene yogulitsa fetereza wotsika mtengo. Uthenga wanu kwa iwowo mwamvemvemve ungakhale wotani? Ine uthenga wanga ng'oti boma pamene pali tiganizire, chifukwa amati ku Malawi kuno ndife aulesi nkuona sitipindula, koma tupeze kuti tipindule ifeyo ni boma, chifukwa boma lidatilonjeza zonena kuti litipatsa fetereza wotchipa mtengo, ndipo aliyense awudikire kuti ifeyo tifune tagula nawo fetereza wotchipa mtengo. Ndipo chimene chikuchitika pano nkunena kuti njala imene yalowa m'midzi munomu, njala imene tili nayo suti ife ndife alesi ayi, njala imene onene yuchoka kuboma komweko, chifukwa ngati akutilonjeza kuti tipeza fetereza wotsika mtengo tidikire, ndiye tudikira fetereza akabwetsa mwezi uno Disembala, madera ambiri chimanga akugwetsera fetereza palibe. Kodi imeneyi si njala? Ine ndione kuti ni njala. Njala ikatero ichokera kuti kuboma ya. Mawu anu otsiriza, njala ikuchokera kuboma, mukutero njala ikuchokera kuboma ya. Chabwino, tayamika kwa basi kamba kocheza nafe mpulogalamu imeneyi. Inu tsiku labwino. Zikomo, inunso tsiku labwino. Zikomo. Choyamba mayi anga tikudziwe dzina. Tinanga ndine Marida Danielo, nimachokera ti Ekalolo kwa Nyepa, gulupu ya Masumba. Nkotali kamotani umene umachokera? Kumene kuku nkontunda otali, komanso timolokera mtsinje. Niukamba pano pa mvula ina gwadziro yadzadza madzi, ndipo kunoku ndakabwera kunoku wiki ino yachiwiri nukhani uyenderera osagula nkomwe, ndiponso ti Ekaloloyo palibe ni mmodzi yemwe amene adataniko kunoku adagulako. Idakagula nkalasire kuno kokha chifukwa chochepa kwa malo amene adabweretsa fereza foni ndaulo yokha ino. Eya. Iniyo mwakhalapo nthawi yatali bwanji panopa? Ndiye zimakhala bwanji ngati lolo apapa fetereza watha, ndamva zoti watha, mumabweranso kunyumba nkubweranso, zimakhala bwanji? Silibwereranso ku nyumba. Ineyo panopa nchibwerere chadzeneni masiku 3 nugona mana amene munone zovala zikudako amene tidikirani fereza ndi kuti dzina atani ayitana mpaka na dzuwa lalowa. Oh, mwina tikadzukirenso nchani mmamawa, upeza kuti tadzuka mmamawa dzuwa solatani. Tikamba panopa leroli tadzuka 6:30 amene tipezeke tili pano, koma so mpaka na fereza so tithe chani mmanja palibe uyo kuti ekalola adagulako kunoku ayi mtero. Ndakuona ni kuti muli ndi mwana, zimakhala bwanji, mmadya chani munamugona panopa 3 days? Chakudyacho tere nchovutikira, mwina utapeza ungogulako kanthochi kaya kachitumbuwa ndili masiku njalaso mmene mudziwira kuti ili mdziko muno, ndipo muyidzike kuti chaka chamawa kuli njalaso yopambana chaka chiti chaka chino chikamba kavuto ngati lili ngati limene lili. Kulima mudalima kale kulima inu? Chimanga tikamba panopa chaka chino chivula inafulumira mchukuluchukulu, komanso muli tchiye lokwana mudziwa wiki 2 zatha muli udakali pali wasalima koloko tsiku limodzi kumunda mtero. Tathokoza kwambiri kamba ka maganizo anu. Cholinga cha program imeneyi nchoti akuluakulu azizimvera okha mavuto amene anthu mwina nkhawa zimene makhala nazo anthu. Tayamika kwa basi, mwina mkhoza kukhala ndi mawu otsiriza pa ntchito imene. Ndipo ndikukakamize kuti atumize fereleza mmalo amene afunika utumize Chiputu, Ming'ongo, Chawantha, Msunje, Mawelo, malo amene ofunika atafike chani fereleza kuti mwina vuto limene liraniko munthu aziti akafika lero lomwe lino nkugula fereleza kumabwere ku nyumba ndiye kuti tchiye lija alikwanitsa ulima munthu uja mtero. Tathokoza kwambiri. Zedi. Amene mwangotipeza umene, imene ndi program ya Danga Langa kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Lero tili mkatikati ndithu kotalikako ndi msewu pa trading imene amati Ndaula TA Masumbankhunda. Tikumva kwa anthu aini ake amene anachita nawo mwayi kuti agule nawo fereza otsika mtengo uja wa AIP, ndipo tikuzimvera tonse limodzi kuti kodi mavuto amene akumana nawo ndotani, pamene pafunika kukonza ndi pati. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda, tiyeni tikhale limodzi mpulogalamu imeneyi. Ine dzina langa ndine Senior Group Dambweni. A Senior Group Dambweni, ntchito yogula fetereza otsika mtengo m'mudzi mwanu ikuyenda bwanji? Ntchito yogula fetereza otsika mtengo sikuyenda bwino. Ineyo ngati Senior Group nili ndi magazetedi 3, koma pa magazetedi 3 tayambadzana dzulo bwerera tagulako marumba 160 pa magazetedi 3, pamene nambala imene ikufunika magazetedi 3 tigule ni 1043. Ndiye tionabe kuti ni ntchito yayikulu kuti tikwanitse pa nambala imeneyi ni imene fetereza kuno akubwerera. Pa 1000 chiwerengero cha anthu amene akuyenera kugula fetereza ndi kupitira 1000, koma kuti amene agulapo ndi 100 okha, 100 chakuti 160. 160. Yeah. Mavuto ali pati? Mukuona ngati mavuto kwenikweni lagona pa chifukwa tikukamba pano mvula kunjaku ikugwa, komanso chimanga tayenda koseko kuchokera mtawuno tafika kuno chimanga chatulukatuluka. Vuto lili pati chifukwa fetereza mayina kuti akhale wagulidwa? Vuto limene talipeza ifeyo ngati alimi kuno kumudzi, boma linafunika litambo kupereka feterezayo kwa ife alimi koyambilira kwa chaka osati kuno kumapeto kwa chaka, chifukwa chimenechi chimene chapangitsanso kuti kuno kwa alimi asapindule. Pavuto limeneli timaona ngati boma kuti lilithandize linene loyamba koyambilira kwa chaka kugawira alimi fetereza nthawi imene alimi ali ndi ndalama, koma panopo alimi ambiri ndalama yapita kuti apeze fetereza, ndeti apezenso kuti atenge ndalama kwa alimi ena kapena kuma anthu amene ali ndi ndalama kale mavenda kuti apeze ndalama yogulirayo. Vuto limenelo likapangika chifukwa chakuti boma lupanga ndondomeko yake mochedwa. Vuto limeneli limene lapangitsa kuti ife alimi kuno kuti tisapeze chani phindu. Mmene zikukhalira apa chifukwa zikusonyeza kuti chiwerengero nchochuluka muchatakamba muja kuposa 1000 agula 160 okha. Zikakhala chonchi mukuona tsogolo motani, chaka chama kukhala motani? Chaka chamawa ndeti kukhala njala yoopsa mmene uposa mmene chaka chino chilili. Muchanenera anzanga madepo kunoku ni imodzi, ming'ongo EPA yonse Depo ni imodzi Ndaula, pamene kunafunika Chawantha, Chiputu komanso Ming'ongo, Mawero onsewo kukhalebe misika monga mmene chaka chatha zinalili. Koma chaka chino misika yonseyo kulibe, ni Ndaula yokha imene yapereka chipsinjo dera lonse. Chifukwa anthu amadera onse natchulawa tili pano, ndipo anthu agonerera pano chifukwa chosoweka chani? Fetereza. VDC yanga mmene nanenera muja, ndekuti dzana dzulo takhala tili pati, tili pano, koma anthu amene tikupezeka kuti tapindula na anthu 160, chimene chili chinthu chovuta choti dera silingatani, silingapindule. Tathokoza kwambiri kamba kopeka maganizo anu. Choyamba amayi anga tikudziwe mdzina? Ndine Suzana Laitala. Taona anthu makamaka amayi mwakhala apa kudikira chani? Kudikira fetereza atu panopa tatha wiki osagofotereza, mangodikira vana mangolya na njala ku nyumba, ndalama tilisokere chakudya usowa ulimwe tigofotereza. Zikumakhala bwanji munthu mwina atirekeze ndalama mukumagula 15,000 fetereza? 15,000. Munthu ndalama uli nayo, chimene chikuvuta njani kuti ugule fetereza? Si fetereza agulitsa amene? Akugulitsa fetereza amene papa, ndiye amagulitsa feterezayo ndiye wotepa nosagwesa munthu ayi. Eya. Chimene chikumavuta njani kuti anthu muzikhala ochuluka yonje kumagona magulu akutengala makalabu makalabu. Eya, idalembana makalabu kuti aliyense akhale nkalabu yake ni mfumu yake, ndiye makalabu chipata padziko pano kuti afuna kugula fetereza ndiye kuti ayamba odula, atadula mwina agula awiri ndiye kuti woyendera kutha sabata, agula awiri woyende kutha sabata, ndiye takhati titha sabata pano mangogona usowa chakudya ndamati nayo m'manja tigulira njani fetereza. Eya. Tayamika kwa basi kamba kamaganizo anu program imene yadangalanga pano pa Times. Zikomo. Choyamba tikudziweni dzina? Ine zina langa ndine Jairos Tiendeko Mnyontho. Ya kuno kundaula. Kuno kundaula. Ntchito yogulitsa kapena yogula fetereza otsika mtengo amene ikuyenda bwanji? Mvula ndi imene yagwa, ndapeza chigulu kwa basi akudikira fetereza nkali, ikuyenda bwanji ntchito imene? Ntchito imeneyi pakali pano titsimikiza kunena kuti mmene timayembekezera si zimene zikuchitika pansika, ndiye sitingatchuliretu kuti zikuyenda. Komano chifukwa chonena kuti feterezayo akubwerabe pang'ono-pang'ono, tikhoza kutero siyana ndi madera anzathu amene kulibiretu, chifukwa madera onse amene kudali madepo chaka chatha ndikuti panopa kulibe madepo amenewo. Depo ndi imodzi yokhayi, chifukwa chake muona na mtindi wa wanthu ukugonerera pansika umenewo. Anthu akumagona pomwe panopa mwina masiku angati kugona pompa kumadikira fetereza? Zuluchitika ambiri kwambiri amene mwina akuthanso wiki panopa, mwina wena akabwera mapesa zonena kuti ena ali ndi ana ang'ono achita uchembere mwina dzanadzanali komano akubwera pano pansika. Ena umapeza zoti ndi okalamba kwambiri mwinanso ena akudwala, umachita kukanyamula pamphasa kubwera nawo pansika umenewu kuti adzawapange sikani nkhope zawo. Ndiye ndi vuto lalikulu kwambiri limene tikukumana nalo, phatikizapo zijanena zathu kuti network ili vuto kwambiri makamaka kunoko. Ndithudi. Uthenga wanu ngakhale wotani, program imeneyi imakafikira patali dziko lonse la Malawi, akuluakulu so aboma amakhala akumvera, ngakhale mayiko akunja amamvera kuoneranso. Uthenga wanu ngakhale wotani, chifukwa program imeneyi nkutheka chaka chamawa ibweranso, akonze pati mwamvemvemve, tauzeni. Ineyo malingaliro anga wakuti ndikuganiza ngati kuti mmutu mwangamo ndikuganiza ngati kuti amene amakonza ndondomeko ya chaka chinocho sanayikonze bwino amene salimi ayi, chifukwa alimi anu ake timakhala ndi mavuto osiyanasiyana pomasikana nkhope ya munthu yeniyeniyo, zimenezi zatipatsa mavuto ochuluka kwambiri, chifukwa chonena kuti ambiri alephera kugula fertilizer chifukwa choti ali mzipatala, ena sakumana ndi ulumali osiyanasiyana, ena anapindwa nawo ma ID yawo koma mwina atisiya dzanadzanali kaitika chati magezo oti pakhoma patikhoza kugulira kuti mwina njala ichoke, komano zipeze zoti zimene zija zagwa m'madzi, fetereza uja akhala mwa ID mmwemo, komano ndiye kuti sitigulira malingana ndondomeko zimene bomalo linakhazikitsa. Ndiye zimenezozo akanalingalira kwambiri abomawo kuti atithandize, fa kuno ndi kumudzi timakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chaka chamawa tisakumanenso ndi vuto limeneli, tilingalire onena kuti iwowo akayendere mavuto amene ali kuno fa kuli njalatu. Akubomawo ayichotsa kubomako, ayibweresano kwa ife. Ife namene timadyetsera nyumba zawo akukhala zabwinozo, timadyetsera ndifeyo, ndi asembekeze zoti chaka chamawa tiwadyetseranso, chifukwa tilibe pogwira. Pogwira pathu pamapezeka kufeterezawo, ndi atimana fetereza. Mwauze kuti atimana fetereza chaka chino sanatipase. Tauze, koma mwauza kale. Nufotokoza ine tere muzimva nena kuti mwatimana fetereza ino aboma, chifukwa simudatipatse mmene mnakonzerako mpologalamu imeneyi. Tinaona ngati kuti zitithandiza ife alimi. Sitifunika tizikhala nthawi yayitali pamodzimodzi, fo pamene tikukhala kuno kunsika udzunso kuko kukula kwambiri. Pano pamwawirira m'munda. Akuti munda mwawirira, kuwirira, akudikira pano ena sabata, wiki ikutha kudikira kuti agule fetereza wotsika mtengo amene wa AIP. Ndathokoza kwambiri kamba ka maganizo anu, tayamika. Ndine Jairos Tiyendeko Mnyontho. Ndithudi. Dzina lomwe alibwerezanso, talibwerezenso kachitatu. Jairos Tiyendeko Mnyontho. Ehe, zikomo, tayamika kwa basi kamba ka maganizo anu. Ine ndine sinyo gulubuka Mpangire, tiye Masumba Nkhunda, boma lino la Lilongwe. Taona khwimbi la wanthu, chigulu cha wanthu, anayima panzere kuti agule fetereza, koma tikuonanso kuti atsekanso, ena akuti agona pano masiku. Ndi mavuto anji amene ali mdera lanu muno okhuza kugula fetereza amene? Mavuto alipo ambiri. One, tupezeka kuti ma TA awiri tupezeka pamalo amodzi, amene ma TA awiri ali ndi masenta 6 amene ofunika atatsekulira kuti mmalo mmenemo fetereza akwanire, koma sizidatheke. Zafika poti ma TA awiriwo masenta 6 onse ayime pamdzimodzi, chimene chili chinthu chosayenera, chimene chili chinthu chomvetsa chisoni, chifukwa nthawi ino mmene mvula yagwa, mlimi amene azitenga fetereza ukathira kumunda, ndipo mbewu zina zamera pano, pa zina zikufika pomaulukira pa nthawi yofunika obolera fetereza itatha. Ndiye pamenepo pamene tiona kuti mlimi sapindula chaka chino ayi. Fa masentawo vachepa, anafunika masenta 6 kwacha wantha ndi kuming'ongo kudzafika kwa Sundwe atatsekula masenta, ndiye kuti kunoku pano pandaula ku Chiputu chauko kwa Nthang'ombe atatsekula masenta, ndiye kuti pa masenta 6 akhoza kutithandiza kuti mwina ngakhale chimanga chapulukira kale chikhoza kukhalako. Ngati pano pati unena kuti wena dago atha pano pautha masondo ino yachiwiri augona pano chifukwa cha mpata osaupeza ogula fetereza, ndipo zimenezo zapangitsa kuti kena kukapezeka kuti ID fetereza adatuluka mwina 2 days, mwake ucho walowa m'manda. Paukapezeka kuti pabanjapo pali mwana, pali wana mwina 10 ofunika atathandizika, ndiwo kafikapo akuti tikufuna mwini wake nkhope. Kodi wanawo akhala pamasiyewo akathandizidwa nchiyani? Imene inayi programu ya Danga Langa pano pa Times. Lero nali kundaula, tine kuti pa trading ya Ndaula, TA Masumba Nkhunda, mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe, koma ndithu ndikotalikirako ndi msewu watala kumene timamva maganizo a anthu. Times imafunisitsa kuti takafika paliponsepo kutheka kuti anthu nawonso apereke maganizo awo. Ndiye lero timamva mavuto amene anthu adera limene lakumana nawo, makamaka pakagwedwe ka fetereza, koma vuto lalikulu limene lakula kwambiri limene zikuonekera kuti malo ogulitsa fetereza ameneyi ndochepa, ndipo ena akutero kuti akhala akugona pano, enanso mpaka na wiki kutha ali pano, zimene sizikuchitira bwino. Tili ndi chikhulupiriro kuti adindo ngakhale oyenerera ena ndi ena azimvera okha. Kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe, ine nthokoza chifukwa kuti munali pamenepo, ndipo ine dzina langa ndine Matthews Kasanda, ndipo pamakina panali Henry Chulo, pamene amene watithandiza kuti zafike kuno mayendedwe amenewa ndi Henry Bakali. Ndapita.